Kalau batuk, bukan seperti itu. Ada 4 etika batuk yang harus kita ketahui. Yang pertama, jangan gunakan tangan ketika batuk, gunakan lengan atau tisu. Yang kedua, tisu yang telah digunakan jangan lupa buang ke tong sampah. Yang ketiga, gunakan air mengalir dan sabun ketika cuci tangan. Yang keempat, jika sakit jangan lupa gunakan masker. Apa itu TB? TB merupakan penyakit menular yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. TB dapat menyerang paru-paru loh. Lalu, apa aja sih gejala TB? Yang pertama, batuk yang tidak berhenti selama 2 minggu. Yang kedua, demam. Yang ketiga, berat badan dan nafsu makan kurang. Dan yang keempat, berkeringat di malam hari tanpa berkegiatan. Lalu siapa saja ya yang rentan terkena TB? Yang pertama, anak-anak. Yang kedua, lansia. Yang ketiga, penderita DM. Yang keempat, penderita HIV atau AIDS. Lalu yang terakhir, perokok aktif. Tentunya, orang yang menderita TB ini akan berdampak menular ke orang lain dan mengganggu aktivitas sehari-hari. Gimana aja sih cara pencegahan TB itu? Yang pertama, untuk bayi dan anak-anak harus mendapatkan vaksin BCG. Yang kedua, kita harus menjaga kebersihan diri serta lingkungan. Yang ketiga, para penderita TB harus menggunakan masker. Yang keempat, hindari kontak langsung dengan para penderita TB yang belum terobati. Yang kelima, periksakan diri ke fasilitas kesehatan apabila mengalami gejala TB. Nah, dari semua cara pencegahan tersebut, yang paling utama adalah kita harus menjaga kesehatan tubuh. Nah, apa aja sih yang dapat dilakukan untuk menjaga imunitas tubuh? Yang pertama, makan makanan yang bergizi. Yang kedua, melakukan olahraga yang rutin. Yang ketiga, beristirahat yang cukup. Dan yang terakhir, jangan merokok dan jangan minum minuman beralkohol. Nah, jika kita terkena TB, apa sih harus kita lakukan? Yang pertama, mengkonsumsi obat paket 6 bulan. Tidak boleh terputus ya. Dan jangan lupa menggunakan masker ketika kita berinteraksi dengan orang lain. Untuk keluarga pasien yang berkontak langsung dengan pasien TB, mereka harus mengkonsumsi obat paket 3 bulan. Tidak boleh terputus juga.